Tu savais que si tu mettais du blé sauvage dans ton pantalon, Que tu prends la fuite dans les champs, courant tarpin vite, que tu passes à côté de Yanis l'épouvantail des cités, que tu fais un salto avant par-dessus une botte de paille écologique, que tu t'arrêtes pas de courir, que tu sautes par-dessus un caddie sauvage, que tu pénètres dans une jungle vierge, que tu traverses un fleuve couleur diarrhée tropicale, que tu sors de l'autre côté du fleuve en passant par-dessous un arbre, que t'arrives à la draisienne de ta grand-mère garée au pied d'un arbuste, que tu prends le chemin le plus rapide de la forêt pour rejoindre ton village, que tu passes enfin de la terre au goudron, que t'arrives dans la belle villa de ta mère, que tu rentres dans la maison en te garant directement devant le frigidaire, que tu souffles un bon coup, que tu sors enfin ces épis de blé sauvage de ton pantalon, que tu extrais les grains un par une avec la pince à épiler de ta sœur, que tu les passes dans ton mixeur pour en faire de la farine, que tu mélanges 300 ml d'eau de source avec 150 g de levain actif dans un bol transparent, que tu rajoutes ta farine avec 10 g de sel de Guérande, que tu pétris bien ta pâte avec tes deux grosses mains de paysan, que tu la recouvres avec le vieux torchon de ta grand-mère en l'enfermant dans ta cave pendant toute la nuit, que tu la récupères le lendemain, que tu mets un peu de poudre blanche sur la table pour former une grosse boule avec, qu'ensuite t'en fais un gros saucisson, que tu lui fais 4 incisions chirurgicales l'une perpendiculaire à l'autre, que tu la mets dans une cocotte noire en lui faisant un bisou sur le front avant de l'enfourner à 210 degrés pendant 2700 secondes, qu'ensuite tu fais griller une belle tranche de ton magnifique pain au levain 100% maison et que tu tartines un peu de beurre cru par-dessus avec quelques fleurs de sel. Eh ben, tu vas quand même mourir.